Kana kore medie nyene nkabuga twikina igoro nga house breaking and stealing. Nka oyo igo switcheti oyo ngoto switcheti tujikoiba akabwatu. Lakini isa agachaka murusiri police. Agankoni binsi ngaye singchona kwa ibete koyone gago tebeti. Anjo itabe police na koti. Tomaya koranga kito korusi. In that time tata na abwate tuate basende. Keraji kunga tata nere tata obugatiru. Kera marange tata tare konda maraki nama itengana na switch mama. So ngeto kesa ncheko bugatu ngende murusi sekina. Oyo kwana tezenda akabwatu so tu arenga aba bantu tu abatu tubane. Tata katangana ko bugatu first accused. Oyo kwana tezenda akabwatu. Oyo to switcheti akabwatu. Yo to switcheti akabwatu ku police. Ngoika kotini ngaika ngakani charge na wataka mubiraga ke ngatebi charge oyo tata bintu mbiru siri mwae oyo gakwana tasingo toka bono mborie kinanje beka nkaboria mabori kotini nkabuga abanyene lakini omuntu rigete tata emirimo ya mugondo tata mbona arwete emirimo ya serikali lakini achete gukora kuri ku mugondo Rari gire mugondo gasi akori ase serikali akora the military police akora Kenya Army akora Kenya police ana againa goje kulimira abantu agakora goje kulimira abantu Yesu Kristo chila ana ne chimbe so meka ejinde oyo murigete mama gacha gatebi murigete nga omwana oyu ogenda otebe nga no muibi na buyekina so nkaboria abasikari amaswali nkaboria abanyana amaborio nkaboa tata oyo gatatu otu atigetenera aget gakuria tenga ki hakuna kujitetea yeye ya uziki na vitu niliiba nimesemekana kuiba bono gakabwato kwa kenda tugatiwa na tata tukairu chemba kumbe oyo gokora koti ojiro tebiri chatinga oiro mugakori kando na gotebi ngikere